В Госкомитете информации и печати состоялась презентация книги «Къуайсайы зарӕг», автор заслуженный учитель Южной Осетии Индира Тедеева. Книга включает рассказы о жизни города Квайсы и жителей Кударского ущелья. В собранных материалах Индира Тедеева затронула и проблемные стороны. Она поблагодарила всех, кто помогал ей в выпуске книги. Чидӕриддӕр мӕн йӕ фӕдортау Райдыдтон афтӕ, мӕм бирӕ хъуыдытӕ уыди, мӕ бадтӕн, мӕм иу гыццыл телефон уыдис, телефоны фыстон ӕмӕ фыццаг хатт куы аппӕрстон Фейсбукмӕ мӕ раззырдуат, ӕнӕнхъӕлӕджы мын уалынмӕ райдыдтой хорз мӕнӕ лайктӕ дӕр. Ӕмӕ мӕм журын ноджы ницы ныффысджынӕ. Мӕ сӕгӕйдӕр-иу здӕхтӕ райдыдтон фыссынмӕ-иу куы нал фыстон, уӕд мӕнӕ Дзигойты Ритӕ уым бадымӕ. Сӕ науал фыс, уым фыстой, сӕмӕн науал фыссыс, кӕм дӕ, цы дӕ, мӕ сыгъуыфтӕ боны модтой, мӕ иугӕр курын чылдӕм фыссын, уӕд хъуамӕ фыссон ӕмӕ нӕмӕнгӕй хъуамӕ ныффыссон Къуайсайы. Тираж издания всего 200 экземпляров, и эти книги уже разобраны, подарены и направлены в библиотеки Республики Южная Осетия и Северной Осетии. Редактор издательства Анатолий Хугаев отметил, что особо радует то, что автор пишет на доступном языке, а короткие рассказы легко читаются. Мӕ кабинеты бадтӕн, ӕмӕ мӕм фӕзындысты йӕ танкимӕ. Чиныг чи поддерживать кодта ахӕм адӕймагимӕ. Мӕ дам нын чиныг хъуамӕ рауадзай. Мӕ ты зӕгъын исты мӕ хъуыдыдис, мӕ дам уый. Чиныг ӕрмӕджытӕ виппайды кӕцӕр бамбырд кӕндзӕнӕ. Зӕгъын мӕ дзы кӕмдӕрты хъуамӕ хъуыдыдаид. Дӕн ӕрбахӕссын дзы, мӕ сӕ фенон. Ӕрбахаста мӕм дыууӕ журналы, фидиуӕгы журналтӕ. Мӕ дыууӕ дӕр мӕ разы ӕрӕвӕрдтой. Мӕ Индира куы ацыди, кӕсы нӕ райдыдтон, конечно. Уӕд фыццаг бакастӕн иу, мӕ дыккаг дӕр виппайды кӕсы райдыдтон зӕгъ. Цымыдис у, уымӕй нӕ дӕр афтӕ уый дӕр бакастӕн. Мӕ уый фӕстӕ мӕхӕдӕг ӕрцагуырдтон Индирӕ ӕмӕ загътон, зӕн цыдӕриддӕр дӕм ис, не рбахӕсс. Кӕсӕн кӕсӕнимӕ чи зоны, чиныг рауадз. Ӕм чиныг ссардтай мӕ ныртӕккӕ разы ис. Не чи бакӕса, уый зӕрдӕ радзырдта мӕ ферох кӕндзӕн. Алы радзырдта зӕрдӕмӕ хъары, афтӕ фыст у ӕмӕ иу хатт куы бакӕсай, уӕд ӕй дыккаг хатт кӕсын бахъуыды кӕндзынӕ. Цы мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ обуйнаг мажолы тыххӕй ӕз фӕзыдтон мӕнӕ Индира Федоровна Хофтофтадон, абон кӕд гӕнӕн ис, уӕд, конечно, гӕнӕн нӕ, фӕлӕ нӕмӕн хъуыддаг у. Зӕй мӕхицӕн хӕсӕрбоны мӕтон фыццагыдӕр куыд къойсог, къуыдайраг лӕппу, дыккагӕй та куыд мӕ ахуыргӕнӕг. Афтӕ мӕхицӕн хӕсӕрбон мӕтон, цӕмӕй нӕмӕн хъуыддаг ӕз домӕнтон мӕнмӕ. Мӕ фӕнды зӕгъын ахӕм ныхӕстӕ. Раст загъта мӕнӕрдӕбон. Ахӕм хин, хин гундсорсто хабар Къойсайы нунджы бахастон мӕ. Цыдӕриддӕр алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон у. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, уӕлдайдӕр та Къуыдаргом алкӕмӕн дӕр уыдис ӕхсызгон мӕнӕ ацы хабар. Ахӕм чиныг кӕй федта сӕрд, ай алкӕмӕн дӕр хъуамӕ уыдаид ӕхсызгон. Ӕмӕ сӕ ӕз июлы кӕм бакастӕн, фӕлӕ нӕ дызӕрдыг кӕнын, где-то 80% точно зонын, уымӕн ӕмӕ сӕ ӕз Фейсбукы иууылдӕр кастӕн. Редактор книги – заслуженный журналист Алан Устаев. Он ученик Индиры Тедеевой. Алан Устаев отметил не только ее писательский талант, но и ее качество как прекрасного преподавателя. Зӕрдӕ зӕгъӕм дыууӕ сыфӕлфыстон зӕрдыл Сыджыда ровдисинон уый кӕрӕй-кӕронмӕ ройхолой, уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Стӕй ма ӕз тынг фӕцин кӕнын, фӕстаг рӕстӕджы нӕм прозаиктӕ, прозой чи кусы, рожырдтӕ чи кусы, фыссы, романтӕ чи фыссы, пьесӕтӕ ахӕмтӕ нӕм хӕрзцъус и. Поэттӕ дӕр нӕ тынг хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, да. Фӕлӕ нӕ фылдӕр ис поэзийы чи кусы, ахӕмтӕ. Ӕмӕ Индиры ӕз уый тыххӕй тынгдӕр бацин кодтон. Стӕй ма йын ноджы бацин кодтон уый тыххӕй, ӕмӕ Скъойсой фӕдӕны скъоламӕ Индира мӕнӕн уыди ахуыргӕнӕг дӕр мӕ пионервожатый. Йын бузныг зӕгъын уый тыххӕй ноджыдӕр дӕр Индирон тестытӕ. Бирӕ фысджытыл дӕ чингуыты ма фӕлӕ нымай дӕ чиныгкӕсджыты. Дӕ чиныгкӕсджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куы кӕнӕд, уый нысан кӕны исты ныттыстытӕ ӕмӕ дӕ фыстытӕ адӕмы зӕрдӕмӕ ссӕуынц. Ӕмӕ ма Хуыцауӕн бузныг зӕгъ, ӕмӕ дӕ фӕндаг ӕхгӕд никуы ссыди. Уымӕн ма 56 азмӕ ссӕуы ерӕг ӕмӕ зон макӕбыл фысджыты ӕмӕ сӕ нӕсӕстон фысджытӕ басастой. Фидиуӕг йӕ фыццаг равзӕрдта ныммыхуыр сты ссӕзӕм ӕхсӕзӕм номеры. Ӕмӕ фидиуӕг дӕр ӕвӕрдта нӕ рох кодта, абон дӕр немӕ куыст кӕны, ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсӕм, мыхуыр дӕ кӕнӕм фидиуӕг дӕр. Алан Устаев от коллектива журнала «Фидиуӕг», где впервые появились ее рассказы, преподнес Индире Тедеевой цветы и памятные подарки. Это ее дебютная работа, однако, как утверждает автор, в планах опубликовать еще два тома сборника рассказов, в том числе и на русском языке. Алена Алтаева, Рауль Кочиев, Зари Марсоева. Информационный выпуск сегодня.